Tipe-tipe orang presentasi chat. Si paling PowerPoint. Baik teman-teman, di sini saya akan menjelaskan sesuai PowerPoint-nya. Si paling klik-klik. Oke, next. Oke, next ya. Si paling Inggris. Okay guys, today I will explain about si paling tenggorokan serak. Ya, assalamualaikum teman-teman semuanya. sorry. sorry lagi serak. Jadi aku mau presentasi tentang kalau kamu tipe yang mana. Kalau kamu tipe yang tenggorokan serak karena amandel, langsung konsumsi madu herbal Flybi saja. Aman sudah BPOM dan diformulasikan untuk masalah amandel.